Bienvenidos a Rancho Calixto, ubicado en medio del bosque en Amealco. Cuenta con varias cabañas. Esta es la cabaña Madroño. Cuenta con cocineta completa, comedor, sala, chimenea, 2 baños completos y 4 habitaciones. La cabaña tiene cupo hasta para 10 personas. El precio es de 4,800 por noche. La cabaña tiene vistas hacia el bosque. La verdad están muy acogedoras y está padre para ir con tus amigos o con tu familia. Afuera tienen este porche en donde puedes hacer carnitas asadas o prender una fogata. Y alrededor hay un sendero que te lleva a ver a los venados cola blanca. Nosotros fuimos de noche, así que no alcanzamos a verlos, pero nos ayudó para despejar la mente y conectar con la naturaleza. Si tú quieres ir, busca Rancho Calixto en Amealco y reserva directamente con ellos. Bye.